Ikun ki hajar jong ka himalangren mentakasngi kilaturkan san ja KHADC ban penram joryo CM nangtai CM yong bat ya ka KHADC. Hakini ka jingwan tur ka KHADC kala ai hukum man khangtala no ya ka khardap bat ki paipa masenpoi kila pertash la ya ka jingle ka council. Halor kani ki paipa kim ban se ban yang hasurok henry kim shimla penthut ya ka let kawan jong ki paipa. Jom beri unjuk terap. Kane kadai kamati lang jogi lang borok. Tengiwan akne dak kasut kasai, ngiwan dak kapis rali, dapat senau, dak hok, dapat senau, dak jidan kan ka jogi ku bukun ajar joka hima. De abang idon hane menta kada de baka konsil ka perpi kaget min yang hane min yang dak bajai jai. Min per senau ka hok ka jogi min dawa min perta. Henry ngim dai perkita ya ki polis dari ya kaget ka konsil. Ngimwan hane penekun pergi polis, ngimwan hane berpenjot ya kitir cimata jongi. Apa kadai katir juga konsil berkamut bah kadai katir ke jongi. Te ngin maintain peace hangne, ngin maintain order hangne, ngimlong shit, kadai ngin abai tak ada bah. Konsil dan pri kaget baru ukun ajar joka hima unjuk menrung hapo kampus juga konsil. Ngin yang nak kapajajai, ngin perta ya kajin rekam ke jongi dak kapajajai. Karwandra ya kajing blok kajing hang kali ke pasar kai mitakasgi kumta ke bos ke konsil skap hada ke buram ina bro markelian iwan hangne dak ke basuk ke pasan pan persngau ialah ke jok ke hok ke jongi beli minta ya kaget kelang man light na kano kajing kelumar lane kajing hang kali hangne surok piludi lem kumta da barok ke bak insong hangne surok kane ke surok menta kanlong kajing dulong ya kiwepat kipajba ka kerpar ka council plina ya kaget ngina pelu jemut ngina mir jemut hapo ka compound jong ka council ka council leklai long balakloi pan pli kaget kenang bangi ikun ki ajar jong ka himalangren ngin yo panekran batpi hangne hapo lem kumta kan wanra ka jinunong ek bayat lengba kani kesurok nitip sai bakane ka bayeng mangi mata kamdai ka compound ka council kajiwan kajai kalong berka konsil beli kaget ngine kena berpi hang tiapo dak baburam beli kaget ke jongpi